Anduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pasko na naman, naway ang pag-ibig at pag-asa ay patuloy na dumaloy sa ating lahat. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. At maraming salamat sa inyong lahat, mga karonda, Genelin Store and Fireworks Maker, Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Honorable Cecilia C. Cuarto, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Vanessa Turla, Barangay Ordaneta, Lavisares, Northern Samar. Natividad, Layosa Tuyay, San Vicente Sur, Iriga City. LB Valle, Copra and Coconut Buying. Own and Manage, Lito B. Valle, San Francisco, Iriga City. Punong Barangay, Josefina Comla Peñones, Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Maestrado Crosata and Oida Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Wilhelm Motorcycle Parts and Accessory Shop, Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. That man will live forevermore because of Christmas Day. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.
sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya'y protektado! I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa.
Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep, mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po nga pala si Dolores Gutierrez. Na-detect po akong diabetic ako. Ang dami ko pong gamot na iniinom. Sa umaga pa lang, 4 na. Pagkakain ko naman sa tanghali, 3. Pagkakain ko naman sa gabi, mga 3-4 yun. Hindi pa ako na normal. Lalong dumami po yung sakit ko. Kaya po, nagpasya na po ako na sabi ko sa asawa ko, buti pa lumipat ako Doc. Sinabihan nga ako ng asawa ko na, bakit ka lilipat kay Doc Renz? Tubig lang doon. Gagaling ka pa sa tubig. Sabi ko, hindi kasi ang dami kong testamentong na papakinggan sa radyo. Hindi, basta lilipat ako doon. Inumpisa pa akong gamutin ni Doc Renz. Tinignan ni Doc yung lahat kong lab, yung reseta, kung anong klase ng gamot. Sabi ni Doc Renz, o sige nanay, ganito lang gawin mo, sumunod ka sa bawal ko para gumaling ka. Ang laki ko pong pasasalamat kay Waterdoc kasi ang dami ko na pong doktor na pinagdaanan. Kay Waterdoc lang po ako gumaling. Kaya salamat po ng marami. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ipuan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa
DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Aldaw kita ni na Lunes. Kahit sa 20 kan bulan na Nobyembre. Malipot-lipot ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Mapungaw ta mayong laog sa mga eskwelahan, pampubliko asin pribado. Si iba nabuyo, nagpamasahe lang. Naka-uniforme pa. Kaya dapat kunyan mo na. Aramon mo na kung talagang may klase o mayo sa indo pong mga eskwelahan. Sayang kan pamasahe kan mga estudyante. Ang iba man pating mga head of school, haluyon magdesisyon kung papalaugon pa sa mga kaakian o dae. Yung mga teacher man, sige man sanan halat, siyempre. Ay ba niya to sa lado technical si Chabe na obra? Sa information si Gualberto Dun Cabrillas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon.
Ako man po si Philip Sardan Barasenan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaga. Kaya dapat ang memorandum kung minsan ang mga direktiba amay man ay paluwas. Pero amay man pinapaluwas kundi ang iba nagpaparahalat pa man. Kan desisyon kan mga head of school, school administrator. Ang iba nga ni dyan, naghahanap pa kan memorandum hali sa DepEd. Kung talagang mayong klase o igwa. Nagre-research pa ang iba. Pero may mga memorandum po na minister pa magparahalat sa direktiba hali sa gobernador kan probinsya ng Camarines Sur sa mga memorandum na ipinapaluwas. Sa igwa ng dati pong mga memorandum hali sa DepEd kung no rin madeklara na mayong klase o suspendido ang klase. Ini po kung minsan nagiging conflict kasi gan halat kan iba sa diskresyon kan mga head of school, school administrator. Maray ko sa mga college na ta, kunya na yan, kumbaga anisip ka yan, tatao na. Kung ano ang sendang gigibuhon, kung igwanin kalamidad, pero yung mga preschool, dyan po ang problema ta mayo panggayong buot yan. Kumbaga dai panindagayong aram kung ano ang sendang gigibuhon kung igwanin kalamidad na makusog na. Makusog na ang pagbagunas kan uran, kan duros. Kung horean nakakaabot na mga info na mayo na nin klase ay talagang kung mabuyo lang ito pong mga yaon sa preschool tapos bigla nang makusog suuran, makusog na suduros, dyan po ang problema. Kung suagihan nagbabaha na o hararom na ang tubig, kaya dapat maantisiparan tulos ang mga arog po kayong sitwasyon. Minsan ang mga LGU man sige man halat kan mayor kung ano ang gigibuhon. Kan iba pong mga mayor bagol bulan man mag desisyon pag-arog kayning may mga kalamidad na. Maray kung so arog ka na mga mayor na aram kung minadesisyon tulos sa mga yaon sa coastal na banwa nigdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Automatic yan, mag-aparta na kamo, mag-evacuar na kamo kung may makusog na duros saka makusog na pagbagunas kan uran. Na kung yaon kamo sa katahawan kan dagat, abuton kamo kan subasko, kan bagyo ay talagang diyan kamo masasakitan paggilid. Ito nga ni, narumduman ko sa banwaan po ka na si Roma. Kunyan ka ito, signal number 1 pa sana. Pag duman mi sa dagat, medyo okay pa. Biglang kuminusog suduros. Hamak mong suplano mi kuta, magturugang. Manggagasira. Uy, maski low tide, hararom su dagat. An masakit pa duman, takanyaw na kami sa katahon. Garo pigihigop, patahaw, ay pambihira niya ako. Maray nga ning mga alerto naman sa isip mi kayo dawa mga aki pa nasa grade 4 pa sana inya ako taga gilid-gilid na kita garo kita piguhugot digda pasiring sa tahaw bigla na sana pong kuminusog suduros suran talagang grabe na dyan sa dagat dahil ka magsuba-suba kung biglang minakusugan na paros igwa panganing mainiton ang panahon tapos biglang ang langit na diklom nahugmakan uran biglang nakusugan duros pero mayo man bagyo summer ka ito kan nasa kayan mi pati dyan sibid sana puro ilaga pa kaming magkaralamos kung bakong alerto so timonil so driver kan sibid
sadit sa naman na dikatig may makina, nagagadan sa makina. Pag iniipwa ka na kan makusog na alon, kunyan biglang nalukso so nagtitimon. Ito pala na kunyan sa nang tanganing day malitwang so sibid day lumubog. Kapag nalubog talagang delikado. Kung day man taratao pang maglangoy, kami kayo itong mga aki paman. Tapos ang kinakatakutan po dyan, pag arog kayan, ito harani duman sa gilid, may mga sabing nagpupusi, alon. Bigla yan na naputi pag minatama duman sa darakulang gapo. Yan pala, ang linilikayanin dan na day ipusak dyan, sibid. Sigurado, garabaan sibid, pati ang tao, pwedeng radason. Sa kusog po kan alon. Yan po ang mga nagiging experience ko sa buhay kan mga panahon. Kan duman pa kami nag-i-star sa Siroma. Habang sakit ka ito kan biyahe dyan na sakay ka pa kung bakong lansa. Duman sa mga sibid na di makina. Saradit lang yan. Maray kung aningon yan, tay guwa na pong biyahe dyan kan mga auto, ining mga jeep. Kaya daw ay guwanin kalamidad, bako nang makahadit. Kung abuton kanin kalamidad sa tao kan dagat, yan po ang makahadit. Kaya mo na, kumbaga, isip mo na sana mga na daay man lugod, malubog, nasasakayan ko, makmo anon gigibuhon mo dyan sa tao kan dagat. Siyempre, ang isip mo sana kayan makagilid kung rayo-rayo na kan gilid. Kaman matagal magparalangoy. Kung malas-malas pa, natukob ka pa kan pating. Ay kawawang nila lang kung arog ka yan. Kaya yan po ang mga sakripisyo na inaagihan kan panahon. Siyempre, so uli ka ito kan mga magurang ko, nagtutuklo duman, bulanan. Kami man, sige ang tiringag-tingag, hain na daw so ayuda. Nakikistar sa naman kami duman sa mga lulahon, antihon. Siyempre, ang pigpaparahalat so ayuda. Kan magurang hali duman sa kustal na banwaan kan si Roma. Kundi kung talagang ang tao naghihinguan, naghihigos, may kaakibat man na kumbaga trayumpo sa buhay. Anas man po kami nakatapos pag-eskwela. Sabi kan iba, maray pa nga kamo puro titulado, ay naghinguhamang kaya. Takon ngunya na panahon, masakiton magpa-eskwela kung siyam ka mong magturugang. Saka karahayan sa nakaito. Tas yung mga magurang ni talagang pag-abot sa pagpapa-eskwela, suportado ang mga kaakian. Minsan daw anong pulos-pugos kan aki, kung mayo man nagsusuporta sa iyang makapag-adal, makapagtapos ay mayo yan. Kunyan nga niyan, iba, suportado na paeskwelahon ang mga kaakian, kundi ang iba man, yun ang naghihinugak sa mga kaakian sa pag-eskwela. Pero kaito, pag sinabi kan magurang na pumondo sa pag-eskwela, mayo kaming isusuporta ng gayo. Mapundo ka, kaya talagang ibaan na pag-eskwela kaito sa pag-eskwela ngunyan. Ngunyan, anong igot kan mga magurang, minsan ang iba pong mga kaakian ngunyan. Huwag ako na mag-adal. Tapos pag nakakatarapos na, huwag akong pang magtrabaho. Yan po ang kumbaga dapat ma-resolveran na problema kan mga hobbies ngunyan. Kaya kadakli kung minsan mayo man nalalaugan na tol-tol na trabaho,
mayo managayong aram sa trabaho. Dawa nag-eskwela, kumbaga an iba garo hilaw man ang pinag-eskwelahan. Tapos kung i-apply na sa indang trabaho, dahil man na i-apply, tapos iba dahil man tarat tao. An iba, master sana magpara computer, magpara duduldog kan cellphone, dahil man gabos na panahon, gabos na oras, ansay mong naaraman sa computer sana. May mga bagay po na dapat i-apply niya to, kay puhan man giraray, bako sa nang anisip, kundi kaipuhan man an pusog kan sa tuyang hawak para gibuhon ang sarong trabaho. Sa kadakol lang madudunong sa Pilipinas kung niisipon, kadakol lang pwedeng maging inventor, kundi iba na lugod ang nagkakaharaman. Sa sobrang dunong kan ibang mga kababayan niya to, kan ibang mga hoben, halos harabo na lugod magtrabaho an kadaklan. Ako ngayon madunong na. Araw na yan, so sabi dyan sa banwaan ka na buhi, iyo rogang yo isip, yo dagdag yo sakit. Pag nagdudugang daan o nagdadagdagan isip, nagdudugang man ang sakit. Ako, garo may katotohanan man na arog kay ning mga kasabihan. Tangon yan, kung day ka mahingo, grabe na po ang kumbaga kadipisilan sa buhay. Kaya iba, sige na silang pang-irikit sa mga hugakon. Kundi kung iyo man yan na padadanayon mo sa imong pagkabuhay, inotil. Kay puhan maghinguan lambang saro kung habong magsakit ang sendang buhay, dahil madipisilan sa oral daw na pagkabuhay ninda. Hoy, good morning palan dyan sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Gan Iriga. Dyan sa Naking Spall Water Repelling Station sa tubangan po ini ka na San Isidro Elementary School. Sa Sakuyang Tugang. Si Ma'am Ani Barasina, Baga Puro. Yan pala na kasubag ubaya na kaulay ko si Engineer Hilario Gorgonya an acting head kan District 5 kan National Irrigation Administration Rinconada Integrated Irrigated System digdi po sa Ciudad Gan Iriga na nakabase dyan sa Santa Elena. Ito pala na manunungod baga sa gustong ibugtak na dam dyan sa Pugay, sa pag-ultanan ka na Barangay Pugay sa Banuan kan Bao, asin na San Andres Iriga. Dahil nare-realisar ta ito man kaya pala na kapitan, sabi na daog na. So dating kapitan, perming kontra ko no. Pero so nasundan ka ito kan panahon, uyon. Nabugtakanin dam dyan sa naunang bita ng barangay. Kaya lang ang ibang mga kababayan niya to kababaryo dyan sa sinambit ng lugar, anda inalilingawan itong nangyari kan Nabwa Dam. Nakadakol ka na dita, baka ngaya bumulwag yan. Rima, tingnan kitang rayaon digdi sa baba. Pero kung tultulon man ang pakagibo kana dam, mayo man pong problema, mayo man kahaditan. Sabi
pati kan iba pag patrabaho nga nag-implementar DPWH dyan nga kamumaha dit taso di nabuwa dam an implementing agency ka ito so regional office mismo kana DPWH tapos ibinaba digdi sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Malasado kaya so proyekto. Kaya arog po kayo ang nangyayari na garo dahil na ikukonstruhir na dam dyan sa Barangay Pugay sa pag-ultanan ka na Iriga sa Kabaaw. Pero dakulang tabang man ko tayo sa mga paraoma digdi po sa Rinconada area na iyoan mabibinipisyaran kung in kaso ma-realisar ang nasambit ng dam dyan sa naunambitan ng lugar. Tigahanap ko digdi so kumpleanyo kan sa kuyang ukan classmate ko. Eh kung na nakukuha itong account niya pambihira. Pakibati nga sa sakuyang makuapo. Basta happy birthday na sana duman sa makuapo ni Irene Puso Toriano Tanay. Nayaon duman sa nasyon kan Lebanon. Bation da so sa iyang makuapo digdi po sa syudad kan Iriga. Napapasalaan na apelyido ka na sa iyang makuapo Baydal na baga. Babae, happy birthday po sa imo. Siyempre, good morning sa UNEP High School Batch 87. Madali na ang pinagahalat kan grupo. Itong reunion kan Batch 87 sa UNEP kan High School. So iba, inaapudan na magrehistro na. Sabi ni Jamis, 500 man siya na ngaya. Maray kong dakol ng mga generous na mga batchmate, classmate, saguton na lang. Napagparapalipisilan. Tangon niya, nabang sakit kan buhay na makuan 500 pesos. Ani minsan naggagapon na sa pulok-pulok. Baga ako nakakakuanin 500 sa sarong aldaw. Masakit ana buhay ngunyan kan mga Pilipino. Tapos makakuha ka man kamahal na kan mga barakalon. Ultimong sugok 8 pesos nagpaparasadit. Nagpaparamahal po ang presyo kan mga barakalon ngunyan, nagpaparasadit man an item. Ay ano nang buhay tayo ni sa Pilipinas? No rin kita makakahawas sa pagparamahal kan presyoan mga barakalon. Madadagdagan pa kaining transport strike. At ang aning mayo ng klase, magkakaigwa pa ng transport strike. Ang mga jeepney ay pambihira. Sabagay, mag-strike ka mo. Total, mayo man mga pasahero, tumayong gayo. Malunod, tumayo man in eskwela. So, mga empleyado kan gobyerno, pribado. Pero, ang naobserbaran ko po ngunyan, kadakol na kan mga may service. Ani ba nga ni, nagbibisikleta na lang, nagmumotor. Kamahal kan gasolina, kan crudo.
Apera kan sa mga spare parts pa para sa maintenance kan makina kan behikulo. Yun yan ang plano kaya kan gobyerno. I-phase out na itong mga jeep na kumbaga dilapidated naman talaga ni iba. Lampas ng 15 anyos, 20 anyos, karong-katong na, nagbabiyahe pa. Diyan sa highway. Kumbaga, pwede na maghurulog ang takla. Saro po yan sa kumbaga sa tuyang mga jeepney driver, operator, nagaangal man hain man ngaya sa muyang ibabakal. Kan mga bagong behikulo, na pinagsasabi kan sa tuyang gobyerno na ipapabakal nila, milyon ang kantidad. Lampas sarong milyon. High-tech naman da ang jeep. Waluhan ang sakay. Kung ibong-ibong di 16. Kung sa inutan may duwaman. 18 pasahero. Pero aircon man subot ining mga iriribay na jeep. Anhapot dyan, garantisado man daw ni, tumagal man daw ini sa mga kabukidan. Pag-abot kan panahon, mga pirang bulan sana. Sinasakit na nin dalagan kung kikargahan pa nin overloading. O overloaded ba ya? May karga sa laog, may karga sa itaas. Tamailing mo ang mga jeep na biyahing pabukid. Yan nga ni sa Pasiroma talagang mga makina dyan kan mga jeepney, kadarakula. Dahil ka dyan pwedeng gamit kan jeep na makina mo, maluyang klase. Tapos ang gulong, kung minsan duwa-duwa na ang gulong sa orihan kan mga jeep dyan. Taan karga pati ninda, bakusan ng salaog, igwa pa yan sa top load. Kung maluya-luya, kahakan sa imong jeep, tapos ang makina, makadayan makatukad, dyan sa mga tukado na agihan. Parehas man ka na biyahing pasiring dyan sa mountain unit, kan syudad nin Iriga. Paghali digdi sa sentro, pasiring dyan sa may barangay San Ramon, Sagrada. Mga jeep na nagraralaog po dyan, talagang abang sasarig kan kaha, an makina. Dahil dyan pwede luyang klaseng jeepney. Hoy, belated happy birthday man pala ki Manay Hilda Rambuyong dyan po sa Santa Teresita, digdi po sa siyudad kan Iriga. Pasensya na kung di ako nakapasiring na pero may baga kitang sibot. Ngonya na mga panahon. Ako man akong vice mayor pero perming busy kon minsan. Minsan nga ni dahil ko na naatindiran ng ibang mga imbitasyon. Maray ko ng hawak ko na pagtutulo. Kumbaga daw anong klaseng mga imbitasyon. Saro-saro sa nangod. Mahina ang kalaban. Hoy, good morning kay Kapitana Nini Ablan dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. Siyempre ki Provincial Director G. Ablan kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Kaki Ma'am Connie Peñaflor dyan po sa LTO digdi sa siyudad kan Iriga.
Sabi ni Ma'am Connie, relax na nga ta, pag-abot kan panahon. Pero itong kanta ni ano yan ay sa Sigira, pagdating ng panahon. Baka magkaigwa naman. Ay na pangyayari. Morning kay dating Congressman Sal Fortuno. Asin man kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. Kay Ma'am Jo. At kay Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Ano basang? Kay Engineer Nilo Salazar dyan sa Pagbubungon. Santo Domingo, Bakong Albay ha. Santo Domingo, Nabwa. Kumusta man ki Idol, Attorney Nonoy Wapirina and City Administrator kan Syudad nin Irigan, siyempre si Mayor Rex Uliba. Saka sa gabos pong empleyado ka na City Hall ka na sa tuyang syudad. Bidigdi sa account kan lungsod ng Iriga. Barangay Service Point Officer Josie Guevara from Barangay San Vicente Sur was awarded as an outstanding barangay population volunteer and won the Commission on Population and Development's 2023 Rafael M. Salas Kaunlarang Pantao Award. She was awarded for showing her dedication, active support, and implementation of programs and strategies consistent with the objectives of Development Population and Development Program and the collaboration of the city government. The award was presented by CPD Regional Director Joyce Helbano. Present during the awarding were Mayor Rex Uliba, Vice Mayor Idsel Di Maywat, City Commission on Population Head Marieta Nacario, and San Vicente Sur Barangay Captain Dionisio Nacario. Kaya congratulations po sa imo. Sa ngunyan po kaya irigsaman ka na mga estudyante sa high school. Tapos sa elementary man, sa mga pampublikong eskwelahan, pero synchronize man, digdi po sa DepEd sa Syudad kan Iriga, itong mga intramurals, mga pakawat sa eskwelahan kan mga kaakian. Halos masarong simana na intramurals ta kansaro mayo man klase. Kan nagtalikod na simana ta pinagsuspende man po so klase. Ngunya na naman suspendido na naman ang klase. Para oro oktaba ang mga intramurals kaya pwedeng baka kung pagpara suspende yun umabot inin Disyembre. Kunday magbaguan na panahon. Iba nga ni, ma-online na lang sa indang pag-eskwela sa high school, i-re-schedule na lang ang examinasyon. Pwede man na i-reschedule talaga yung mga intramurals. Kumbaga suod na ka sa panahon, ano ba, pigpipili nga ni ngunyan. So mga makawat na naman sa district meet. Pag-abot ka sa DepEd, kadakol na mga kung ano-anong pakawat antes makaabot sa palaro. Ani ba nga ni ka ito, narumduman ko, pagkatapos ka na pakawat sa mga eskwelahan, ining intramural, sigwa pa yan mga unit meet. Unit 1, Unit 2, itong mga eskwelahan, pigka-cluster, mapakawat. Diyan may seleksyon.
Tapos kakaabot pa yan sa district meet. Hasta city meet. Puro na sa meet. Kaya halawigon ang mga pakawat po sa Department of Education sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Ang kaibahan niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Uda pa si Apa. Where are you now? Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantaba.